بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела шех кхерачаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила шуна. АллахӀ Дала дика йолу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хиларга, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай кийрахь долуш долу хӀара дегнаш, экам хӀума шу уьш, АллахӀ Дала Къуръан чохь иза дегнийн хьелаш дуккха а дийцина вайна. Царах къалбун мутмаин, паргӀат долуш долу дог ду. Царах къалбун важил, АллахӀ Делах кхоьруш долу дог ду. Царах къалбун къаси, шога, къоршаме долуш долу дог ду. Къалбун муниб, АллахӀ Деле доьрзуш долу дог ду. Иштта кхин дуккха сифаташ дийцина вайна Дала. Цхьана хьадисехь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. ХӀокху цхьа меже ю боху хӀокху вай дегӀа чохь, и нагахь санна и тоелли-кх дерриге дегӀ толур долуш, и вон хилли-кх дерриге дегӀ вон хир долуш. Иза, ألا وهو القلب, и дог ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хьадисан шархь деш цхьаболу Ӏеламнаха хьахийна, вай деш долу хӀума, я вай олуш долу хӀума, вай мозг чуьра, вай хье чуьра цхьа ишар яхана бен деш дац вай иза, делахь иза хье чу йоьдучу ишар дег чухула бен йоьдуш яц, и дог цӀена долуш дика ду-кх вай, тӀаккха иза хье чу йоьдучу ишар диканиг хир ю вай, вай еш йолу Ӏамал дика хир ю. И гӀо ду-кх вай, Дала Ӏеса долуш, тӀаккха иза хье чу йоьдучу ишар гӀонаг хир ю, вай еш йолу Ӏамал гӀо хир ю аьлла. Цу кеппара шархь дина Ӏеламнаха боху хьадисан. Делахь тахана вай дуьйцур дерг иза деге йолуш йолу цхьа цамгар ю. И хӀун цамгар ю аьлча, зайгӀ, нийсачу некъа тӀера хьо тилавалар, и дог Дала бохучуьра дӀадерзар. Цул йоккха цамгар яц. Цул гӀо хӀума дац вайна. ХӀокху вай дуьнен чохь дахарехь Дала бохучуьра дӀадерзар аьлла, цул гӀо хӀума дац вайна. Цундела Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо олуш хилла, ша цхьа зийча Дала, «АлхьамдулиллахӀ», олуш хилла цо, «إذا لم يكن في ديني». АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх иза и динехь ша ца зер, и динехь ца хилар. ХӀунда аьлча динехь хьо зер, хьо динехь долчуьра хьо дӀавалар, хьо тилавалар, хьан дог Дала бохучуьра дӀадерзар, иза чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна деш хилла долу доӀа хӀун ду? Цуьнга аьлла асхьабаш: «Ахь даимана и цхьа доӀа деш хеза-кх тхуна», – аьлла. Цхьа кхечу риваятехь Ӏайшас аьлла, Умму Саламас аьлла, аьлла ду. И хӀун доӀа ду? «اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай и дегнаш хьайн луъу чӀагӀо хьийзош верг, хьайн луъу чӀагӀо и дегнаш керчош верг, сан дог хӀокху динехь сацаде ахь, олий, доьхуш хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха асхьабаш хаьттина: «Я Расулаллах, – аьлла-кх цара, – хьоьца ийман диллина, ахь деанчух теша а тешна ду тхо, тхан дегнаш тиладаларна кхоьру хьо, тхуна цхьа хӀума хилар, хӀокху динехь тхо галдовларна тхох кхоьруш ву хьо?» аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء», – боху. АллахӀ Делан карахь ду хӀара дегнаш, шен луъу чӀагӀо хьовзо йиш йолуш. Цундела даимана деха деза вай иза. И пайхамар зама ю. Пайхамар зама муьлха зама ю? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «خير الناس قرني», – боху. «ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم». Уггар гӀоле болуш болу, уггар дика болуш болу нах шен заманахь берш бу шуна боху. ТӀаккха тӀаьхьа богӀуш берш бу шуна, тӀаккха тӀаьхьа богӀуш берш бу шуна аьлла, кхо зама билгалъяьккхина хӀокхахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар юкъахь а волуш, шен зама ю-кх цо юьйцург. ТӀаккха тахана вай тишъелла йоьдуш йолу заманахь, хӀокху вай тишделла долуш долу хӀокху хьолехь, тахана керста стаг вай бусулба ду аьлла, вай хӀаллакдеш а, бусулба стаг вай керста ду аьлла, вай хӀаллакдеш, Дела реза воцу хӀума дуккха даьржина вайна гуш долуш, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀума вайна юкъахь долуш, АллахӀ Дала динехь дац аьлла долу вай динехь ду бохуш лелош хӀумаш вайна юкъахь долуш, хӀокху заман чохь дехне деха деза вай: «اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», – аьлла. ХӀай, и дегнаш хьайн луъу чӀагӀо керчош верг, сан дог хӀокху динехь сацаде аьлла. Вай мотт сацабеш бац и доӀа дечуьра. Даиманна деха дезаш ду вай иза. ХӀунда аьлча гуттар дикачу заманахь уггар дикачу наха и дех дера. Вай хӀокху шина хутбангахь юкъахь доьшуш долу доӀа ду даиманна. И хьан дина ду и доӀа? ХӀинца вай ойла йича, и тилавалар хьаьнгахь дукха хила дезара? Ӏеламчу нахехь хила дезаш дара и тилавалар дукха, я Ӏилма доцучаьргахь хила дезаш дара аьлча, массара а лур долуш долу жоп, и Ӏилма доцург тилавалар герга ду эр ду-кх. Делахь и доӀа динарш хӀокху Къуръан тӀехь муьлш бу аьлча, «والراسخون في العلم», боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. «الراسخون في العلم», Ӏилма хилла ца Ӏаш, иза Ӏилман тӀехь чӀагӀбелларш, гуттар а чӀогӀа Ӏилма дерш. Диканаш, АллахӀ Далах кхера а, АллахӀ Делах кхоьруш болу дика нах бу хьуна уьш, боху цо. «والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا», боху цара. ХӀай тхан Дела, тхан дегнаш тила ма де ахь. Ӏелам нах бу и доьхуш берш: «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب». ХӀара дегнаш хӀокху динехь, ийманехь совца билгалонаш хӀун ю те, хӀун бахьанаш ду те вай лело дезарш? Уггар хьалха вайна хаа дезарг, хӀара дегнаш АллахӀ Деле хьашт дуй хаа деза вайна. Вай ша дерриге АллахӀ Деле хьашт ду. Вайн шайтӀо дага тийса там бу, вайгахь долуш долу хӀума, вай цхьа къахьегна, вай цхьа бахьанаш лелийна, вай бахьана долуш хилла, хӀан-хӀа, бахьанаш вай лелийнехь а, АллахӀ Дала ца дича, цхьа хӀума дац вайна. «المن والفضل كله لله», олу. Ал-ман, хастам бар, сийлалла, комаьршо, ша дерриге хьаьнгара ду иза? Цхьаъ волуш волу АллахӀ Делера ду иза. Цундела цхьана хьадисехь деана: «استقيموا ولن تحصوا», аьлла. АллахӀ Дала бохург де, АллахӀ Дала бохучунна тӀехь нисло, цул тӀаьхьа дагар ма де боху. ХӀоккхул дича хӀара хир дай, вежа хир дай бохуш а, дагар ца деш а, и цуьнан ойла а ца еш, Дала бохург де боху цо. АллахӀ Дала бохучунна тӀехь нисло боху цо. Кхечу аятехь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا». Ша хьан дог ша бохучунна тӀехь саца ца динехьарий, цаьрга цхьа кӀеззиг товжа герга вара-кх хьо, боху цо. Дела реза воцу нах бу кхузахь буьйцуш берш, цаьрга товш герга вара хьо, ша хьан дог иза ийманехь саца ца динехьара. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог АллахӀ Дала ша сацийна бохуш хилча, вай АллахӀ Деле тӀе болх била безаш бу вай. Вай дегнаш АллахӀ Делан карахь дуй хаа деза вайна, вайгара дац хӀумма, ша дерриге АллахӀ Делера дуй хиъна, вай Цуьнга хьашт дуй хаара, иза цхьа бахьана ду. ШолгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, дика Ӏамалехь вай совдовла гӀертар. المبادرة بالأعمال الصالحة. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «بادروا بالأعمال الصالحة», боху цо. Дика Ӏамале сихлолаш, дика Ӏамал Дела реза волуш йолу Ӏамал. Къуръанций йохуш, пайхамар суннатций йохуш, ша ерриге дика Ӏамал, мел кӀезиг елахь иза. Хьан бусалба вашина велавелла дуьхьал кхетар бен и дацахь, новкъара нех дӀаяккхар бен и дацахь, муьлхха а дика Ӏамале сихлолушне боху цо. ХӀинца кхана йийр яра, хӀинца юха йийр яра бохуш, дӀа а ца тоьттуш, сихъелушне боху. «فستكون فتن كقطع الليل المظلم», боху цо. Цхьа питанаш хир долу зама юьйцу. Тахана дуккха а ду и питанаш. «كقطع الليل المظلم», хӀунда аьлча буьйсанна вайна ца го-кх иза. Цу кеппара и фитна гуш ца гуш, хаа а ца хууш хир долуш ду уьш, боху цо. «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا». Тахана бусалба волуш, кхана керста волуш, суьйранна керста волуш вер ву иза, я суьйранна бусалба волуш, Ӏуьйранна керста волуш вер ву иза. Дуьненан кӀеззиг хӀума бахьана долуш шен дин духкур ду цо. Тахана дуккха а вайна гуш хӀумаш ду уьш. КхоалгӀа бахьана хӀун ду вай нисдала, вай и АллахӀ Дала бохучунна тӀехь, и дегнаш вай совцо хӀун бахьанаш ду хьуна аьлча, хӀара бусалба динехь долуш долу хӀума ша дерриге къобалдан дезаш ду вай. ХӀара бусалба динехь вайн дезарг хьаоьций, ца дезарг Ӏад дуьтуш хила дезаш дац иза. И санна долу хӀума АллахӀ Дала буьйцучу хенахь керста нах буьйцучий, яхӀудаш буьйцуш бен дийцина дац иза. «الذين جعلوا القرآن عضين» аьллачу хенахь цигахь буьйцуш берш жуьгтий, эрмалой бу. И Къуръанах шайн дезарг къобалдора цара, ца дезарг Ӏаддитара цара боху. Цу кепара хила дезаш дац вай хьал. АллахӀ Дала аьлларг ша дерриге къобалдан дезаш ду вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала риба хьарам ду аьллехь, делахь со зуда яло езаш вара, я со цӀено дезаш вара бохуш, кредиташ оьцуш риба леладан хьарам ду иза. Вай АллахӀ Дала бохург деш ду бохуш муъмин нах, бусалба ду вай бахахь, и кредит эцар, и риба леладар АллахӀ Делаца тӀом бар дуй хаа деза вайна иза. Вай мел дукха дуьйцу иза, делахь цуьнан дукха хӀума дац вайна юкъахь даьржина. СубхьаналлахӀ. Закат АллахӀ Дала дӀало бохуш амар ду вайга дина, и дӀадала аьтто а болуш, и закат дӀа ца луш дуккха нах бу-кх вайна. Ийман долуш, бусалба ду бохуш шаьш ба болуш ша берриге, АллахӀ Дала ийман долчарах дойла вай. Цундела хӀара бусалба динехь ша дерриге къобалдан деза вай. АллахӀ Дала: «ادخلوا في السلم», «وفي السلم» аьлла къираат ду цуьнан, «ادخلوا في السلم كافة». И бусалба дин ша дерриге дайша къобал боху. Шайн дезарг хьаоьцуш, ца дезарг Ӏад дуьтуш ма хилийша боху. Иза-м керста наха ма до. Иза жуьгташа деш ма хилла. Вай Дела цхьаъ веш бусалба нах делахь, ша дерриге къобалдан деза вай иза. ДоьалгӀа хӀун ду бахьанашах хӀокху Къуръан терго яр вай? ХӀара Къуръан АллахӀ Дала хӀунда доссина ду? ХӀара АллахӀ Дала: «لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين», аьлла сурат Ясин чохь. Дийна волчун хьехам бу хӀара. Дийна верг кхузахь дӀааьлларг ладугӀуш верг ву. Чохь са долуш дийна хила ца Ӏаш, дӀааьлча ладугӀуш, и къобал деш, цунах кхета а кхеташ, цо бохург да гӀерташ верг, и санна волчун хьехам бу хӀара Къуръан. Тахана хӀара Къуръан лерам барра дуккха а болчу нахана юкъахь цхьа лакха вахьадилларрий, чу деача хьалагӀаттаррий, велча дешаррий, цу тӀехь чекхдолуш дац иза. И гӀо ду ца боху вай, делахь цу тӀехь чекхдолуш дац иза. И Къуръане лерам бар хӀокху Къуръано бохург дар ду, хӀокху Къуръан тӀаьхьадезар, тӀаьхьадазар ду. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала قل, боху, نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا. Ахьа ала, боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала и Жибрил малик и Къуръан дохьуш бакъонца хӀунда даийтина ду иза аьлча, ليثبت الذين آمنوا, ийман диллина болу нах иза динехь совцо. И Къуръано бохург деш далахь вай, иза Къуръанан вай тӀаьхьа дозуш далахь, дено-дено ийман совдовлуш, ийманехь вай тодалар доцург кхин цхьаллиг цхьа хӀума хир дац вайна. Цо бохург дан дезар хила ца Ӏаш, деша деза вай иза сих-сиха, деша хуучо, и ца хуучо Ӏамо деза иза. Иза Къуръан тӀехь болх бан безаш ду вай. Вай бусалба нехан нийсо ю иза. Бусалба наха АллахӀ Дала вайн ялсамане буьгур болуш неӀ гойтуш деана Делан дош ду иза. ТӀаккха и деша вайна ца хиъча, гена ду вай тӀаккха. Деша Ӏамо деза, цунах кхета хьовса деза, цо бохург дан деза, вайна ца хаахь, хуучуьнга хатта а хаьттина, тӀаккха тӀаьхьадаза деза. АллахӀ Дала Ша реза волчу дешехь совцадойла вай, АллахӀ Дала Шен динехь, ийманехь совцадойла вай. والحمد لله رب العالمين.